Мызуры скъолайы ахуырдзаутӕн ног цымыдисаг зонындзинӕдтӕ бацамыдтой нӕ республикӕйы амалхъом адӕм. Хосоты Руслан, Гаглойты Азӕмӕт ӕмӕ Мызуры скъолайы рауагъдон Елойты Азӕмӕт ахуырдзаутӕн радзырдтой нырыккон информацион технологиты, социалон хызӕгты ӕмӕ мобилон уӕлӕфтуанты тыххӕй бӕлвырддӕр. Уымӕй уӕлдай ма сывӕллӕттӕн нӕ бавгъау кодтой сӕ фӕлтӕрддзинады сусӕгдзинӕдтӕ дӕр. Лӕппутӕ сӕхӕдӕг сты амалхъом адӕм, алчидӕр сӕ у цавӕрдӕр куыстыл хӕст, уыимӕ ма архайынц нӕ республикӕйы ӕхсӕнадон царды. Хосроты Руслан ӕмӕ Гаглойты Азӕмӕт уымӕй размӕ дӕр иумӕ дыууӕ скъолайы нӕ бабӕрӕг кодтой. Фӕнды сӕ, цӕмӕй скъолайы рауагъдонтӕн ӕнцондӕр уа фидӕны сӕ дӕсныйад равзарын. Ӕмӕ уыимӕ сӕхи райгуырӕн бынаты цавӕрдӕр куыстуат саразын ӕмӕ уым фӕллой кӕнын. Скъолайы ахуыргонд фӕдӕн. Фыццаг, фыццаг къласӕй йӕм фӕахуыр кодтон. Мӕнӕ скъола баремонт кодтой. Ме рдхӕрдтимӕ ардӕм ӕрбацыдтӕн, уыдон дӕр амалиуӕгтӕ сты. Зӕгъын, ӕркӕсӕм, мӕнӕ сывӕллӕттӕн радзурӕм, цы куыст кӕнӕм, куыд кусӕм. Цӕмӕй райсом скъола куы фӕуой ахуыргонд, уӕд зоной йӕ, кӕдӕм сӕ хъӕуы поступить кӕнын. Гыццыл, цӕмӕй йӕ бамбарой, кӕдӕм сӕ хъӕуы, цы сӕ хъӕуы царды дарддӕр. Уый тыххӕй сӕ ӕрбаластон ме рдхӕрдты. Ахӕм фембӕлдты фӕрцы нӕ республикӕйы скъоладзаутӕ зонгӕ кӕндзысты амалхъом адӕмы цардимӕ. Хуыздӕр ӕмбардзысты куыстуаты рацарӕзтӕн йӕ пълан ӕмӕ йӕ фӕтк. Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй ахӕм ӕмгуыстад пайда у куыд скъоладзаутӕн, афтӕ амалхъом адӕмӕн дӕр. Поручению главы республики Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы курдиатмӕ гӕсгӕ хъуамӕ нӕ республикӕйы ӕнтыстджынӕй куса сӕрмагонд программӕ. Уый руаджы хъуамӕ амалхъом адӕмӕй ахуыргӕнӕндӕттӕн ӕххуыс кӕнын кӕй фӕнды, уыдон сӕ хӕсыл банымайой скъоладзаутимӕ бӕстон куыст кӕнын, ома сын сӕ зонындзинӕдтӕй фӕхай кӕнын нӕ республикӕйы экономикон райрӕзты министрадимӕ ӕмгуыст кӕнгӕйӕ. Ӕвзӕрст ӕрцыдысты ахӕм амалхъом адӕм, уыдонмӕ гӕсгӕ ныр ахуыр кӕндзысты скъоладзаутӕ.